Mına al-azırda yazılğan episi eserler, yırlar, olar episi, men tüşünem, ticariy yırlar, olar ticaretnen bağlı. Mına şimdi, işte, o yırlarnı yırlap, bilmeyim, anda-mında çıqışta bulunıp, para qazanmaq, birinci yerde maqsat, biraz ziyadece köz ögünde bulunmaq, insan manalı, teren manalı, duyğulı sözler. Amma bizler ticaret aqqında tüşünsek, birinci yerde ticaret tursa, anda öyle sözler kerekmey, anda mına bu şu E, şimdi mına böyle, işte, çoqusı insanğa añlayışlı sözler olsun, yaşlar birden onı begenip, oynamağa, ortağa çıqmağa, işte, imkân olsun. Onıñ içün. Qaidesi, birinci qaidesi, yır yahşı, dülber olması içün manalı sözler, dülber sözler, ibareler olmaq kerek. Eger siz aytqan metaforalar.